Aujourd'hui tu peux te la péter, alors vas-y montre-nous tes photos préférées. D'abord ton plus beau selfie, puis une avec tes amis. Maintenant on veut voir un jour où t'étais trop bien habillé. Une photo de toi en soirée, une photo de toi en été, une photo de toi qui a beaucoup fait parler. Une où tu te trouves canon, une photo à la maison, une photo dont tu es fier, une photo où tu ressembles à